Республикӑра 2013-мӗш ҫулта ашшӗсен канашне йӗркеленӗ. Общество юхӑмӗн тӗп тӗллевӗ – ҫемье ҫирӗплӗхӗшӗн, ачасене тӗрӗс воспитани парас енӗпе ӗҫлесси. Паян республикӑри ашшӗсен виҫҫӗмӗш слечӗ иртрӗ. Ҫемье вӑл чи хакли. Ҫумра арҫын пулсан вара хӗрарӑм хӑйне хӳтлӗхре туять. Телейлӗ ҫемье пултӑр тесен пӗр-пӗрне ӑнланма, хисеплеме, каҫарма пӗлмелле. Ҫакӑн пек ҫемьесенче вара шӑпӑрлансем телейлӗ ҫуралаҫҫӗ. Уява паян ҫирӗп ҫемьесенчи ашшӗсем пухӑннӑ. Вӗсем ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулса тӑраҫҫӗ. Тухтӑрсем, слесарьсем, поварсем, патшалӑх тата общество ӗҫченӗсем. Пурне те вӗсене ҫемьери шанчӑклӑх тата юрату пӗрлештерет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев хӑй те икӗ ача ҫитӗнтерет. Ача ҫемьере кӑна тӗрӗс воспитани илме пултарнине, тӗпренчӗксене чи малтан ашшӗ-амӑшӗн ырӑ тӗслӗх кӑтартмаллине вӑл лайӑх пӗлет. Ҫемьесенче ачи-пӑчисем питӗ нумай пулччӑр, вӗсем пулччӑр, пулччӑр ӑслӑ, пултаруллӑ, маттур. Пурнӑҫра сирӗнтен иртсе каймалла пултӑр вӗсен. Чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ пулнӑ ҫак япаласенче ҫак хаклӑ пуянлӑха пирӗн нихӑҫан та ҫухатмалла мар. Ачасене воспитани парас ӗҫре ашшӗсен тӳпи те пысӑк. Ҫак кулленхи ӗҫре ырӑ тӗслӗх кӑтартакан ашшӗсене Михаил Игнатьев Тав хучӗсем парса чысларӗ. Республикӑри демографи лару-тӑрӑвне ӳстересси тӗп вырӑнта. Ашшӗсен канашӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесенчи ачасене тӗрӗс воспитани парас енӗпе те ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов.